Salum madita salutna. Muliate marituata. Ala sidok holongi rohana dem. Iliado pedita tiki. Boy. Makalason arihana naik nituata apala diobason. Atong disalani tamado hami. Pangulani huriata. Pasato tabe. Diita saluhutna. Dame ni debatama dihamu. Atau keparade marohata nilai matiki dihita ganuk. Lau mempersiapkan dirita dinalau mamuka kebaktiata. Tapuji matuata marede meditasian mata acara yang pernah perjulu buku ede nomor 256 ayat sadaro di ayat tulu Yesus Kristus Ido Raja. Yesus Kristus Ido Raja. Dina bakti ni amana manggonggomi sasude jalan sahajo mau tui manado martuhan marhato suruh-suruhana umaliang habasana pasangapon rajai nadikit yang marhuaso harajaon naditano mangoloi patik nai debata dosa sadasa oleh Yesus dosna anak diamanai someret habangsana somarujung dongoluna oktong-tonggo manai Di bagasan goar ni debata ama dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goar ni todi porbadia nama no palangit dot tanoon amen songonod do di dot Tuhani padiruoku mat tunamonangi hudulan dia bangsaku rap dot au songonau dung monang hudul rap dot damangi di habang sanai haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Artangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Sai pargogo imahami maka porsai anakmu nasasadai. Si pangulu hami namana itu surgo asahu parohau kami roha banua gijang marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami
Amin. Tapi gima hede pujian sian punguan para hari Kamis. Tak puji Tuhata marede ita sian mata acara paupaton buku de nomor 130 sia ayat sada taba opat saya ingat Yesus Tuhan mi. Saya ingat Yesus Tuhan mi, nang rotu kita joma, na tumadikan surgoi, na Yesus Tuhan mi, nas
Tabegema hatani tuhatta songo patujolo ni jamita ditrupuk kebaktiata hari hananai ni tuhatta Yesus Kristus kebaktiata sadarion imana tersurat di Hebrew 12 ayat sada rodi ayat onom songon nasomal tajaha marsoring di ayat ponopon rap majaha hitanon di baheni nak kita pe alana saya torok ni silidangi humaliak kita tapi akom manasa napasoraton rodi dosa nagirgir makkaliangi jala marbengit ni roha mahita marlojong tubagasan paraloan nasoson di jolota tabereng ma idut neha kursiauni jalan paujuk kosa ima Yesus nama nauton parsilangoni sikat milas ni roha tohap naihian sodie tongi hailaun gabe hudul disiamun ni habangsani debata paingot-ingot hamu maibana na pataut-tauton paraloan sisongoni dopa ibana sian akka perdosa asa unang marnaloja hamu unang madate todimuna dang adong dope pola kiris mudar muna laho mangalo di parukilon maralohor dosa ini nungalupa hamu di pangapulon nahinatahon na tuhamu ala anak kamu ninnado alea naha unang tois roham di pangajarion ni Tuhani jalau unang ho madele jupang dipisako ai diajar Tuhani do nani holongan ni rohana dala dilisingi do ganu anak nani nakonna songoni mahatani tuhata martua doaka namanangion hatani debata nau peoksa jala na mangula hossa amin. Tabegema ede pujian sian kor punguan ina Naomi tauduti marede maita sian bukede nomor sia pulusia ayat 31 ayat 4 o ulu balang nagogo
inang nani aholongan di bagasan Kristus Yesus Roma hita tujulun ni Tuhata do uduk seret ni roha lao mangido hasesean ni dosa tanagudangi natatutuni mang nasotatutuni pei maradopon dongata maradopon keluargata maradopon natua-tuata tarlumobi maradopot Tuhata. Martangiang maita. Ale amanami jalari batanami na di banua gijang para siroha na sumurung midahami. Upar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalasyon nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite asini roham. Jala se sama dosa nami saluhukna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Baga-baga ni debata taringot Tuhasan ni dosa. Mutsat pe akadolok. Jala humutala karobean. Alayang go parasi ni rohakku. Naso tu pamutsat siakko. Jala padan ni hadamioku. Naso tu pahumordit. Ninna Jehovah siasiho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tabegema edi pujian sian punguan kur narwastu.
Tak puji Tuhatta, sian mata acara pasapuluhon, buku ede nomor 57 ayat sada, rodi ayat 2, ingoton ma sadarion. Tabegema hatani Tuhatta songodalan sulu tungolu nai baru sian hatani Tuhatta Yesaya 55 ayat 5 songonomma hatani Tuhatta idama bangso natinadam hian ikon jowo mudo jala bangso naso tumaddaho ro manahopi ho alani jahuba debatam dohot alani badia ni Israel anunga marmulia ho dibahen songonima hatani Tuhatta atong rak mangidogo maita tutuhatta dia mana minda di banu gijam amin. Tabegema ede pujian sian korama talanjut marede maita sian bukede nomor 50 ayat sada 1 ayat 2 naung manaik doho. Nama naik doho, aku surga, oleh Yesus Raja nami, hodoi hutanan nami, kopargoni, aku surga.
dalani lagu hamian asa malu ahami siang akan tsunami dari tanah lagu hamian taha tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak kon ni dong atas hapor siau di pertibion rap madok mahita au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan nama no palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asyato di porbadia adorang sohaguguan ido tuhata nama naon na bernit di panguman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang jala tua tu banua toru dung ditanom namula mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul di siamun di pata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate au porsea ditodi porbadia jala dok sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akka nabadia do diasani dosa do diatai nama dok mulak mangolu do sogot daging halak nong mate doho dihangoluan nasora sudah amin. Puji Tuhata, lau manomu hatan itu hata, marede itasian buku ede nomor 100 ayat sada, 1 ayat tolu, mardongan olopolo manaik tuhatai. Mardongan olopolo manaik tuhatai jinakon ninatoro suru-suruani atong nakitape tapuji ma tuhata marene de ita marolopolo namulat do Tuhan
Anado patus Nidok ni terbakar. Dameni debatana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamu amanami do tinanami sudi hitana pungudison mangguhilas ni rohat talaus jamita sihangulonota di kebaktiata diobason di perningotan di hari hananai ni Tuhan Yesus jala sesuai do tema maka purisai Yesus nama naik tu surga imana tersurat di Yohanes onom mamuka mai sian ayat 60 sahatro di ayat 63 asatro masyanaka sisiana naubigi sama dok hatana kasar doi ise pabigi-bigi alai di botu jisma di bagasar rohana naung marmung umut aka sisyana sialatai jadi dok matuna sida tungalani dohamu tergasip behana ma anggo idomuna anak ni jolmai manaik tuinganan nahian todido na panguluhon dang marguna anggo dagingi akahata nang hukatao tuhamu todido dohot hanguluan ujakahon 1 ayat 67 dungido Yesus mamadok nasa 12 datung dohot tamu naing lau ido sahana dia makadong asa porosian anggo Yohanes onomon secara keseluruhan makatai taringot si panganon mangan jala hanguluan siapari jaladung di patu-patu hatta tadalongangan na mangaleo mangan 5.000 halak marhite-hite 5 roti dohot 2 ikan jalasiani ditadalongangan na pinatupan itu hatta adong do rencana ni situan natoropi lao pajongjok ke tuhata gabi raja sesuai dohot keinginan nasida do lapatanna ala masalah na primer na urgen na paling utama taringot tu si panganon dan apalah kuatir bebangsoi molo tuhata gabi raja ayang go taringot tu si panganon ngulu siapari dengan sendirina nungaradi jala selesai jala ditadah longangan na pinatupan itu hatta lubi 12 apang kekhawatiran na paling utama tentang makanan alai lasrodo tu hatta taringot tu desakan ni situan na torop asadong dinasida sada kepastian gabi tu hatta gabi raja alai molota bereng di ayat 27 lului hamuma ngulu nama baen ngulu sisa leleng nilelengna unang masih pangano nolo salpu ulahamu alai si panganom namian ro dihanguluan nasa leleng nilelengna jala kelanjutanna di hamua manami do tinanami dang selesai di si alai adong do ketegasan muse na nidokon itu hatta dia 35 dungini najis mamadok nasida au do roti hanguluani sadok na somalebe manangise nang rotu au jala na sotupa be mauas manangise na porsea diau na kita taringot si panganon
jalanunga hata ulas segala sesuatu ciptaan Tuhan kalau tidak disertai dengan makanan adalah abstrak. Panopaon na parjolo pe ditutup tuhata marhite-hite si panganon. Segala tumbuhan yang berbiji itulah menjadi makananmu. Jalamolo terbentuk pe bangsa Israel, umat Israel di tanah Gosen adalah karena persoalan makanan. Jala marungu-tungu bangsoi, jala laos disido penjelasan adong ketegasan hatan itu hatan nama dokon. Selama perjalanan di parhorsihan padang gurun, aida dahola si panganon, bain hanguluan, alai hatan itu hatta naharuar siapa mangan na tongdo gabe hanguluan. Jala sude natar suraton, perjamuan makanan si panganon ngulu siapari, gudang dihatai, ala kekhawatiran ni jolma, taringot tu nama ngulu. Na paling utama, paling urgen, ima si panganon. Na kita taringoti jalalubi 12 pang. Hiado hata paddo haconi dia manami do tinanami buasa lubi 12 pang. Dan apalah terterima alayadong do hata nama dokon aladang adong ina-ina ni halak batak disi ala namoladong ina-ina ni halak batak disi dang lubi ay perjulu do masuki tu tadok molose masuk tu plastik jala sonari dang adok pola beda ni ina-ina be do tamama taringot tu si panganon molo lubi ay nungadong istilah amplas ama-ama plastik. Moluakan tua-tua saya dong do alasanna natape amama alasanna di pahupuninna natape pahupi datuk pola dialang jagal nasya dengan berbagai cara upaya. Alana molotuk pe martangiang halak batak taringot tu si panganon. Tuhan tata mana subui dapotam mangan. Alai sa gudang-gudang ni si panganon. Dakya lubi. Jala dakya sisa saya dongdo tempat na nasing. Dia makadong sa porosyaon di ulaw ni hita manang naisepe. Jala dongdo hata namadokon. Si panganon adalah lambang persahabatan. Jala lambang persaudaraan. Ay moladong ulaun las ni roha, lau sadong do acara mangan. Molo jupero hata marsak, lau sadong do tong si panganon. Ido nakin na didokon na persahabatan, kekerabatan, sederajat. Jala biasana makan bersama, lau sido tanda sederajat. Angguna julu na mga lopa dia muama nami do tinanami, ulau ninaina. Ala yang kesonari, ala status na berubah, zaman semakin berubah, dan ulau ninaina be anggo na mga lopa, amama naman wain. Bere kamu ma di hotel, kape, manang na di dia pe, amama nama na mga lopa. Jalala somma tegorat wita amama, molodang di sinata, molorota muta, sotung gabiadong alasan dang di soni nata mabay kopi, manang na mabayan si panganon. Jadi bodoh kita berubah fungsi jo. Nasa lelengon akai nata marhubas. Alai mulai senari kita ma na marhubas jala makubasi. Unak saya dong bihita na madokon ulaw ni naina do na mga lopa. Jala muluboy ta tingkaton bamanuci mangapelpe hita kama majo tamulai mai sugut manang nanon. Jadi akai nata tinggal tenang mama mareta. Hola dungak noni nata tor disuruh mamata baik kopiku lopa air panas diau jala ya gosok ma pakyaku imazo taringot tu si panganon alai ditawargot tu hatta taringot tu si panganon unang luluihamu si panganon alai luluihamu masih panganon na soolos salpu jala didokon au do roti hanguluani.
Ujungnya godang halak namar mungut-mungut. Jalan aso mampu mabege hatan itu hata. Ay di kelanjutan ni ceritaon tabereng taka songo dia respon ni situan natorop. Jala di dokom ma ay dang anak ni si Joseph pondot anak ni si Maria. Buasa gabi adong sa dapat dohan roti hanguluan na turun sian surgo. Jala di dokot tuhata penegasan namangan jala na minum na siya nau mudarhu jala na mangalang dagiku dapotan hanguluan si salileng ni leleng na. Dang mampu halak mabigay dia makadong asa prosyaon. Alam menurut tradisi Yahudi mudar pe adalah sesuatu yang najis. Itu satu sadario kita di antara ni gereja-gereja tertentu. Do gereja nasing adong larangan-larangan na subuhi mangalang mudar. Mudar adalah haram, adalah najis. Jala sepanjang sejarah mengenai persoalan makanan selalu hadir di tengah-tengah ni aka gereja. Isema na mangalang mudar, inama didokon na haram. Jaladong hatan itu hata. Si Petrus pada saat tiki dibereng ibana, adong turun makanan siap ban magijang. Didokon ibana, Tuhan itu haram. Alai dibegi ibana suara. Nah haram na keluar siapa mangata. Alai na masuk tu pamangata. Dang na haram. Nama dokon taringot tu si asa hati-hati kita mengutarakan pendapat. Tidak ada yang haram dan tidak ada yang halal. Dakoto manang nasi tongi di doko kala sono dia mana somar mudar. Dia mau manami do tinanami sandal selop sepatu rambut kuku ima naso marmudar. Alai moladok pehalak naso mangalang mudar. Unang gabi tergasi pala na mangalang mudar. Sebaliknya dia makadong asa prosyaon. Tibal balik supaya tidak saling mencela dan tidak saling menghakimi. Alana satu sedario di antara hita pedo taka gereja na tertentu. Taringot tu keadaan tertentu soal ibadah. Kadang kala selalu menghakimi dan selalu menyalahkan orang lain. Kami yang lebih kudus, yang lebih saleh, yang lebih taat dan lebih suci. Di gerejamu dangadong Roh Kudus. Di gereja nami terlalu banyak bahasa-bahasa Roh Kudus. Unang kita saling mencela. Alai manang na buapa persoalan di tengah-tengah ni huria. Di antara perbandingan-perbandingan tertentu. Jawabannya adalah Alkitab. Unang gabe terlalu bangga akan bahasa-bahasa Roh Kudus. Ada 70 suku bangsa yang bertemu pada waktu itu. Mereka membahasakan mereka masing-masing. Tapi mereka saling mengerti. Itulah bahasa Roh Kudus. Yang tidak dimengerti itu bukan bahasa Roh Kudus. Jala situan natoro pidung di dokot tuhata songoni audo roti hanguluan. Jala audo mual hanguluan. Gudang namar mungut. Jala gudang nakin tabige situan natoropi manadikon tuhata. Bahasa songoni dalam pengalaman na songoni jok terjadi di organisasi masyarakat nang gereja. Ala niaha ala sipata nata ingiton keinginata tidak terpuaskan manang suku-cukuta tidak terjawab tidak ada kepuasan ujungnya marmungut-mungut jala dohonon nama aisobinoto aidupe songoni binegi lamsoniatusan alai na jelas kadang kala keinginata manang naha peta perluhon dang puat cita resi jala muncul ma ungut-ungut alai yang gohata ni sisiana situan na torop di luar ni sisiana sapulduai gudang nama dadiko tuhata jala didokon ajaran itu terlalu keras. Kusinggung jo taringut tu ajarata maaf majo dia mama nami dotina nami apalagi adik-adik nami yang bukan warga jemaat GKP alai mauliate di kadiramuna
naseromar minggu tu GKP pamenon. Husukun manang na perlu alaihu hatahum ma sesuai do perteta. Alaihamu memanibangi apakah ajaran ini, peraturan ini terlalu keras atau terlalu lembek. Di pasal 2 hak dan kewajiban anggota jemaat. Pasal 2, setiap anggota jemaat ini kata-kata wajib. Jangan dong disi sebaiknya. Tapi kata-kata wajib. Mulai semua mahasiswa wajib hadir jam 8. Di luar daripada jam 8 ada konsekuensinya. Mulai dong kamu akan guru atau akan murid wajib membayar SPP tanggal sekian. Di luar nih berarti punya konsekuensi. Ini kata-kata wajib dalam mukadimah tata gereja per TGKP tersimpul pada susunan kata dan susunan kalimat. Dinamika per TGKP ini tersimpul pada susunan kata dan susunan kalimat. Yang tidak dikalimatkan, tidak dikatakan, berarti itu bukan per TGKP. Dia mana wajib memahami, menaati dan tunduk kepada firman Tuhan di dalam Alkitab maupun tata gereja, peraturan rumah tangga GKP dan peraturan-peraturan GKP lainnya. Yang berikut bertanggung jawab untuk mewujudkan persekutuan, kesaksian dan pelayanan GKP. Nah berikut mungkin Om Marano Sugur Hatama BG mendukung kegiatan pelayanan GKP dengan segala daya dan dana. Dengan kata-kata wajib, dengan kata-kata segala daya dan dana. Dak cukup pola nomor minggu dia mau menami. Dak cukup hanya berkebaktian. Tapi segala kepentingan, kebutuhan perjalanan GKP wajib dan taat. Hampir tidak ada kompromi jikalau kita berbicara dengan tata gereja atau peraturan rumah tangga GKP. Alai kadangkala jot kita tergasip, ai borak mai, bahasa gabesoni, na segudang gereja-gereja ka nasing. Ai sifat ajaran non, boy gabe pertutuhan, mengganggu haporsioni halak. Karena itulah per TGKP yang tidak ada kompromi. Jaladohono kutua muamanami do tinanami. Kita GKP mengenal organisasi berjenjang naik bertangga turun. Peraturan yang lebih tinggi harus jalan pada aras yang lebih rendah. Tapi peraturan pada aras yang lebih rendah belum tentu itu berlaku pada aras yang lebih tinggi. Sotung gabe marmea pita taringot tu aturan. Au manang nawape dohono muna modo disuruh halak kau marjamita tu sarika para tahun. Turtabudu pakilala kualanyaha karena di situ tertata ada tatanan dan ada peraturan. Berekamu di paradaton nata pehita sadiri madokon sobamar hula-hula elek marburu mana mardongat tubuh. Aka dongat tubuh hahanggi adok parhudulna. Molo hula-hula tulang bonaniari jelas parhudulna. Molo buru jelas parhudulna. Alaina margereja kadangkala dan jelas parhudulna. Saya ditaringoti di situ hatta dan lain sebagainya. Alaina nggodang pikirat tasa diri mardalan. Segala sesuatunya perbedaan masa yang menyangkut pergerakan GKP itu dipersatukan melalui perti GKP. Tata gereja perti dan tata penggembalaan GKP. Asaunang mermea-mea pita di aturan. Mau lihat madiamu akang ginami botonami yang selalu hadir mewarnai perjalanan GKP secara khusus GKP Pamenon jalai matang yang nami tuakatiki namangiut dapat tamu cita-cita muna di parabisuki tuata di sude akau laun na termasuk di perkuliahan jala dapat aka nani luluan. Dia memanami doti nanami berek kamu di ayat 66 jala husahau nakin jala di sini dokon lama kasisiana manudal hodimbana olakni dangbe didongani nasida ibana ale kelanjutan ni ceritai padokon itu ata na tapi gudang mana dikot tuata
alai lo sadong dohatan itu hata, aidang dohot tamulau, ajaran Tuhan tidak pernah direvisi, tidak pernah ada iming-iming. Jala di dokot tuhata jarana, so tungga besarobang dohot portibion. Molo di portibion membela diri, tapi ajaran Tuhan adalah menyangkal diri. Molo di negaraon menghemat, tapi ajaran Tuhan leak kamu magabele honon nama dihamu. Parsuhatan na denggan na niojat na ni hutur-hutur jalan na pinasuksuk leonon na tua pemuna. Ai parsuhatan na sinatomuna do suhatonon na tuhamu. Tadalongangan diamu amanami do tinanami nakin. Sebelum perikop nata jamitahon. Tadalongangan luar biasa. Naso dapat kita sada kesimpulan di si amai soal sistem perekonomian dan diatur ni tuata. Hanya 5 ikan, 2 roti, tapi bisa sisa 12 bakul. Bodoh dapat tamui, ale tada longangan selain daripada adalah keberanian untuk berbagi. Gudang dohatan itu hata, nama cemol tapi kiri, jala termasuk di dokot tu hata, labu hama anak nijolmai manaik tu Banua Gijang. Nian anggota taringot tu naik tu Banua Gijang, na satu Banua Gijang, dang apalau be, alai si Henok do si Elia, nunga naik tu Banua Gijang. Ido perbandingan nakin, nani dokon itu hata, dina ditamuei tu hata, 5.000 halak, adong tadalongangan. Alelau segaligus kelanjutan ni, las Muhammad, molo naik tu hata, tu Banua Gijang. Jala di tema na kita bagi tahap porosyaima naung naik tu hata tu Banua Gijang. Lau suaksoni madihamu amanami do tinanami nama buat dadanak sididionon ditiki namar siajar hita rap diskusi buado pengalaman muna taringot tu danak ai berbeda do danak na julu berbeda do anggo nuaing. Molo hami na jolo manga pehami syukur puji Tuhan. Molo boy hami mangan. Ale yang sonari asing nama permanganon yaka dana. Molo tabo ikan na dibuat do luar. Mangan ate. Ido tahe amang. Jala molo adong manukun itulah ida. Padahal ini sop nomor 1 nya ini. Padahal anak-anak tidak mau dan tidak selera makan. Ido tahe amang. Ale molo dok tabo ikan na manga tu luar. Masuk. Torin na do. Unak tarboto naso tabu ikan na. Di pengalaman taringot tidak dana berbeda do na jolo dot sinuaeng. Jauh saya hujamitau dui jala ditiki narapi tamakatai molo deta adong de bahasa Batak nomor 146 dibuat dana na nasidabe dibuat naturasna nasidabe tuson anaeng pasahaton na tuho danakon. HP anggo kenyataan bodoh terbalik. Dibuat danakna nasidabe tuson anaeng pasahatonna tuho bapak naon. Ayalana tardidi do gabe ro mar minggu. Mar minggu matulanga mang buruna dohot akalaena sudah keluarga. HP tiki swadok padidio dang mar minggu. Transparan do hita tiamang. Ahu doko do dingganan do nalusiamu. Naolo dohamu membuat danakon tu perguruan ala Kristen alusiamu ando dak sudah padidion mamerek tiki ma paditanami buido songoni so tunggabe masih ya saling apa ya kita transparan jala dak pola haci rohaku molo adong alus nasongoni alania hadia muamanami do tinanami ima tabuna namar Tuhanon jala ima tabuna namar garijon jala dia kasuku-cuku namar perumah tusi dihatata boido berbeda ama dotina taringot tu na mendidi anakna manang na buruna jala lausido pengalaman sonari molo berhasil anak papi alai molo gagal anak mami saya tak salaho doaka keadaan tertentu alai na paling parah molo badal anak tahun asing pangalahona olo do hitamad dokon ai sedo na tinirunion usukum majuamu mungkin do tetangga na tiniruna dan mungkin pasti do hita sadiri na tiniruna unang gabe sai
ta kambing hitapon akan asing molo hurak pe sian na di bagasan rohata. Alai los tangyak tamay pangiduat tadi amo manami do tinanami. Au sahingo do hatani opui Dr. Justin si hobing nama dokon songonon. Saliling say tapacapaton berita nauli tuhami tiki mahasiswa buido gabe ulok. Alai molo disuaton hata nauli hata nadinggan puda gabe martunas maaka yana kota. Jalaido si pasato kutuamu amanami do tinanami. Hita halak bata mandokon gelek kido hamoraon jala nau marga diaw. Alai sukun-sukun sitong do nau muli, sitong do nau marga talehon tu anak kota. Kita mah na mangalusi. Jala do honok kuma tangiang nami, pangiduan nami tu mata perdingga basai. Dana na pinasani di batatu hamu di pasu-pasu tuhat tama. Jala dipergugui hamu orang tuana lau merawat jala babal gahon anak kota jala dana pinasat di batatu hamu jol mana mertua jol mana di pasu-pasu di bata jala campur tangan di bata nase tong marsiho di tonga-tongan di keluargamu hata perpudi dia hamu manami do tinanami dina hehe tu hatta naik tu banua gijang lau sima tugasta gabe saksi hita tu lihat portebion asa marhite-hite ulauta hapor seota gabe tabba bilangannya kana porsea maka porsea itu hatta naung naik tu hatta tu banua gijang martangiak kita. Ali Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang na hudul do siamu ni debata hasangapo do tamuliau madihoro di saliling nililing na marlas ni roa do hami nuaing ala nang monako jala di pabakit debatao gabi raja di atas ni saluhut halonganga dusu di dalammu ai di patutoro ho dirim tutoro ni saluhut alai gabi tumibo hosian sasude jala maruli goar asa lopit saluhut ulun ito lau marsobat ho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung du kapoda letu banua gijang gabi situan imali po na mangudion hami tu debata saya pasu-pasu mahuriam na maringanan do pedia sianganon pai mamarpungu hami tu labumu saya pasau mabaga-bagam tuaka suruamu leho tunasida sahala do tagugon siap banua gijang asa marmulia guarmu di portibion saya jari maka pertohonat di huriam asa hobar tu lomo ni rohama katuran pamicangon doho panugunuguon naniaturhon di huriam sai gonggomi jala paretai mahuriam di luak namion asal merara jala monang huriami lehon hapistara siap banua gijang tuaka hidup nami tuaka padita guru do takasih tua asalam maraturan huriam di tanon saya pajongjong harajomu di bagasan rohanami asa marhiras ni roha kami mangului dohok mangutoko pahot marohanami tuho asa huatidako kami mangulu manang mate pehami odo Tuhan nami saya payah mahatam do damem di huriam asa huingot tami dada hasyanganon inganan nami alai di banua gijang do di labungmu seramoti mana manggonggomi hami do raja do suruan na pinabakina lehot tu nasida hapistara siap banua gijang do uduk ni roha asa do nasida mangului paretam pasu-pasu mauhut punguan ni halak Kristen sai homa dongan nasida jumpa marpungu di gereja di persekolah nak pe di bagas nasida be saya lam lokangi sian kami dosa dot sude napa soratok kami di hasyanganon asalam malungun kami pai mahon harorom mangalap kami tulabungmu di hasonangan sisa leleng ni lelengna amen.
Marede hita ditikina marede tua mama nami do tinanami nama buat dadanak si di dionon asa jongjok kamu dinganamu. Nahot padaku tu Jehovah, inaini Yesus Tuhani. Ai hutadi kodonaroa, ujalo Sailas rohaku alani saleni lelenai. Kita berdoa, ya Allah Bapa kami di surga, kami datang ke hadapan-Mu membawa anak-anak kami kepadamu. Kasihani dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu, berkati dan peliharalah hidup mereka, agar mereka bertumbuh dan dewasa dalam iman pengharapan kepadamu. Teguhkanlah anak-anak kami, agar tetap setia sampai akhir dalam perjalanan menuju kehidupan kekal. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Saudara-saudara orang tua dari anak-anak yang akan dibaptis pada hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus yang mengatakan, "Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai akhir zaman." Amanat Tuhan Yesus itulah yang kita laksanakan hingga saat ini. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Setiap orang yang dibaptis dalam nama Yesus berarti dibaptis dalam kematiannya dan dikuburkan bersama-sama dengan Dia, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita yang telah dibaptis berjalan dalam hidup yang baru. Dengarkanlah firman Tuhan Yesus yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarlah anak-anak itu datang kepadaku, jangan menghalang-halangi mereka. Sebab orang-orang yang seperti itulah yang mempunyai kerajaan Allah." Maka sekarang marilah saudara mengikrarkan pengakuan iman saudara dengan mengucapkan secara bersama-sama. Ya, silakan. Bisa tanpa membaca, bodoh. Unak pula majah, bodoh. Tahu laku selak ngai? Ya. Ya, secara bersama-sama. Aku percaya. Kita ulangi pengakuan Imam Rasuli. Aku percaya. Anak-anak yang tunggal Tuhan kita,
Roh Kudus, gereja yang kudus dan am. Baik, saudara telah mendengar firman Allah yang berkenan dengan baptisan kudus itu dan saudara telah mengikrarkan pengakuan iman. Maka sebelum anak saudara dibaptis, jawablah pertanyaan ini. Yang pertama, apakah saudara sungguh-sungguh menghendaki agar anak saudara dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, sebagaimana yang sudah saudara ikrarkan dalam pengakuan Imam Rasul itu? Yang kedua, apakah saudara mau berjanji untuk membimbing dan mengajar anak-anak saudara agar mereka mengetahui, mentaati, dan melakukan firman Allah? Yang ketiga, apakah saudara mau menyuruh dan mengajar anak saudara ke gereja untuk mempelajari firman Allah dengan benar seperti yang juga diajarkan dalam gereja ini, supaya mereka menjadi warga jemaat yang hidup dalam Tuhan Yesus Kristus? Dengan demikian saudara telah berjanji di hadapan Tuhan dan jemaatnya yang bersekutu pada hari ini, karena Tuhan menguatkan saudara untuk melakukan semuanya itu. Maka marilah menyerahkan anak ini kepada Tuhan melalui baptisan kudus. Krisel Pano mengatur sajian sebaptis kau dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Karena Tuhan memberkati engkau masuk ke dalam kerajaan-Nya sejak hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Keisa Laura Aijella, situ orang sebaptis kau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Karena Tuhan memberkati engkau sejak hari ini masuk ke dalam kerajaan-Nya, sejak hari ini sampai selama-lamanya. Amin.
Gwen Eleanor Amoreja Gultom saya baptis kau ke dalam nama Allah Bapa, ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus, ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Ke depan, bisa? Ke depan. Oh, biar, Bang. Karena Tuhan memberkati engkau masuk ke dalam kerajaan-Nya sejak hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Ke depan. Saya ada petangannya. Colin Padel Mauliate Perdiri sebab sekau dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Karena Tuhan memberkati engkau masuk ke dalam kerajaan-Nya sejak hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Pinangido muse tuamuna natoras dak danak nak terdidia sajongjok kamu dinganamu mari dehita. Asni roha alana tardidiau ai disipolong naroa dohon dosa siana isena marada arta nau berdoa ya Tuhan Allah Bapa kami dalam Yesus Kristus, kami telah menyerahkan anak-anak kepadamu dan kami percaya bahwa Engkau telah menerima mereka menjadi anak-anak-Mu melalui baptisan kudus ini. Sehingga mereka telah masuk ke dalam persekutuan orang kudus dan menjadi ahli waris dalam kerajaan-Mu. Kuatkan dan teguhkanlah iman orang tua anak-anak ini dan curahkanlah Roh Kudus-Mu kepada mereka agar dapat membimbing anak-anak mereka untuk datang kepadamu sehingga mereka bersama-sama beroleh keselamatan yang kekal di dalam kerajaan-Mu. Amin. Silakan duduk. Mari dehita musik. Aku baik ingatani hati urmalakaku hati takut
Kenatan itu hata makubasi hita pasatu peliata las madok mauliate 2 Korintus sia ayat walu. Ale marhuaso de bata manguseon salut asia situhamu. Asa sadok tuk situtudo dihamu jalan marlubi-lubi hamu. Lau patu pahon saluhut ulaun nadinggan. Amin. Tapasa ma peliata. Jongjong Maita Saluna
Edi batama nami na di benua kijang odo haroroan salu silolo na dinggan jalamual linasa libasa na malitus. Usobo kami masian na leumi tuhami pilihan nami tuho. Malatung adong tara sobo kami tuho nasiat tangamen do jalo kami. Ayama kami upan terlok kami menangatuho. Asimaroham jalo mapilihan namion gabe na utsus di julum. Pasu-pasu mejalara moti asau pakami pilihan patibulu na rajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni sileo-leomi di hami. Asalam girgir hami madau mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman nami na di banua gijang saya pinarbadia magwarmo sero maharajau mo saya sama lo meneroham di banatongo sonda di banua gijang leo matohami sidero nang luas siapari sesama dosa nami sama panasa nami di dosa nomor dosa tuhami unak kami togio tu pangjunan palua mahami siap pangago. Hamu ma pasu-pasu siat tuatai jala mula mahamu di bagasat damai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama buina tuamu jala si marohana midamu. Di dopakon Tuhan de batama buina tuamu jala di pasar homadamena tuganup tod di munabi. Shalom, Horas.